Гамәлдәр. 23-нче бүлек. Павел югары кәңәшмә агзаларына карап, «Тугандар», дине. «Бүгенге көнгәсе Алла каршыһында саф выждан менән яшәнем». Иң баш рухани Анания Павел янында торучыларга уның авызына хугырга кушты. Павел уга: «Әй һин, агартылган дивар, һине Алла хугасак. Һин канун буенча мине хөкем итәргә дип ултыраһың, ә үҙең канунга каршы килеп, миңә хугырга әмер бирәһең», дине. Һин Алланың иң баш руханиен мыҫҡыл итәһеңме? Динеләр уның янында торучылар. «Мин, тугандар, уның иң баш рухани икәнен белмәнем», дине Павел. «Изге яҙмала үҙ халҡың менән идара иткән кеше тураһында насар һөйләмә тип яҙылған бит». Бындағыларҙың бер өлөшө саддукейҙар, икенсе өлөшө фарисейҙар икәнлеген белгәндән һуң, Павел ҡысҡырып: «Тугандар, минең ата-бабаларым фарисей булған, үҙем дә фарисей. Мине үлеләрҙең терелеүенә өмөт бағлауым өсөн хөкөм итәләр», дине. Ул шулай тигәс тә, фарисейҙар менән саддукейҙар араһында ҡаты бәхәс ҡупты һәм йыйылыш икегә бүленде. Сөнки саддукейҙар үленән терелеүҙә, фәрештәләр дә, рухтар да юҡ тиҙәр, ә фарисейҙар быларҙың бөтәһенә лә ышана. Ҙур ғауға ҡупты. Фарисейҙарҙан булған ҡанун белгестәре ҡаты бәхәсләште. Беҙ был кешелә һис бер насарлык күрмәйбеҙ. Бәлки уға рух йәки фәрештә әйткәндер, тине улар. Ыҙғыш көсәйгәнлектән, ғәскәрейҙәр башлығы Павелды өҙгөләп ташлауҙарынан ҡурҡып, ғәскәрейҙәргә аҫҡа төшөп, уны ундағы кешеләр араһынан алырға һәм нығытмаға илтергә әмер бирҙе. Алдағы төндә Павел янына Раббы килде. Ныҡ бул. Иерусалимда минең хаҡта нисек шаһитлыҡ ҡылған булһаң, Римда ла шулай шаһитлыҡ бирергә тейешһең, дине Раббы. Көн тыуғас, ҡайһы бер йәһүдтәр бергә йыйылып яуыз ниәт ҡорҙо һәм Павелды үлтергәнгә тиклем ашамаҫҡа эсмәҫкә ант итте. Ант итеүселәр һаны 40-тан ашыу ине. Улар баш руханиҙар һәм аҡһаҡалдар алдына барып: Беҙ Павелды үлтермәй тороп, бер нәмә лә ашамаҫҡа тантаналы рәүештә ант иттек. Ә һеҙ хәҙер, юғары кәңәшмә менән бергә, уның хаҡындағы эште тәүәлерәк тикшерергә теләйбеҙ тигән булып, ғәскәрейҙәр башлығынан уны янығыҙға сығарауын һорағыҙ. Беҙ әҙер генә торорбоҙ ҙа, уны юлда саҡта үлтерербеҙ, тинеләр. Павелдың һеңлеһенең улы, уларҙың яуыз ниәт ҡырыуҙары тураһында ишетеп, нығытмаға барып, быны Павелға еткерҙе. Павел иһә, йөҙбашыларҙың береһен саҡырып: «Был егетте ғәскәрейҙәр башлығы янына алып бар. Уның әйтәһе һүҙе бар», тине. Йөҙбашы егетте ғәскәрейҙәр башлығы янына алып килде. Тотҡон Павел мине саҡырып алды ла, был егетте һинең яныңа килтереүемде һораны. Ул һиңә ниҙер әйтергә теләй. Ғәскәрейҙәр башлығы егетте ҡулынан тотоп, ситкәрәк алып китте. Һин миңә нимә әйтергә теләйһең? Тип һораны унан. Йәһүдтәр Павел хаҡындағы эште тәүәлерәк тикшереү өсөн тигән булып, иртәгә һинән Павелды юғары кәңәшмә алдына килтереүегеҙҙе һорарға һүҙ ҡуйышҡандар, Тип яуап бирҙе егет. Ләкин һин уларҙы тыңлама, сөнки Павелды үлтергәнгә тиклем ашамаҫҡа һәм эсмәҫкә ант иткән 40-тан ашыу кеше уны һағалап тора. Улар инде Павелды үлтерергә әҙер, һеҙҙең һүҙегеҙҙе генә көтәләр. Шунан һуң ғәскәрейҙәр башлығы: Быны миңә һөйләүең тураһында бер кемгә лә әйтмә, тип егетте ҡайтарып ебәрҙе. Ғәскәрейҙәр башлығы 200 башын саҡырып алды. Уларға: 200 йәйәүле, 70 һабайлы һәм 200 уҡсы ғәскәр әҙерләгеҙ. Улар киске сәғәт 9-да Кесарияға китһен. Павелды ултыртып алып барырға ла аттар әҙер булһын. Уны идарасы Феликс янына хәүеф-хәтәрһеҙ алып барып еткерегеҙ, тине һәм ошонда йөкмәткеле хат яҙҙы. Клавдий Лисийҙан мөхтәрәм идарасы Феликсҡа сәләм. Йәһүдтәр был кешене тотоп үлтерергә йыйына ине. Мин уның Рим гражданы икәнен белгәс, ғәскәрейҙәр менән барып ҡотҡарып алып ҡалдым. Аҙаҡ уны ни өсөн ғәйепләүҙәрен белергә теләп, ул кешене йәһүдтәрҙең юғары кәңәшмәһенә алып барҙым. Һәм ғәйепләүҙең йәһүдтәр ҡанунына ҡағылышлы икәнлеген белдем. Әммә уны үлемгә йәки бығауларға дусар итерлек ғәйеп табып булманы.
Был кешегә карата корган явыз ният тураһында ишеткәс, мин уны тиз арала һиңә ибәрдем. Гаепләүселәргә һинең алда уға каршы фекерҙәрен әйтергә әмер бирдем. Шулай итеп, гаскәриләр үзләренә бирелгән әмерде үтәп, төндә Павелды Антипатридаға алып китте, ә икенсе көндө Павелды атлы гаскәриләргә тапшырып, яяүлеләре ныгытмага кире кайтты. Кесарияға барып еткәс, гаскәриләр идарасыға хатты биреп, Павелды уның карамагына тапшырды. Идарасы хатты укып сыккас, Павелдың кайһы өлкәнән булуын һораны. Киликиянан икәнен белгәс, был эште гаепләүселәр килгәс кенә тыңлаясагын әйтте. Ә Павелды Ирод һарайы төрмәһендә һаг астында тоторга кушты.